Wszystko zaczęło się od wczorajszego poranka, kiedy z powodzeniem przygotowali i poprowadzili sportowe igrzyska dla niepełnosprawnych. Ale główna impreza studentów na stadionie PWSZ rozpoczęła się dopiero o 16:00. Wówczas podczas miejskiego pikniku zagrał DJ Player i raciborski zespół The Trust. Po uroczystym przekazaniu kluczy do bram miasta i oficjalnym otwarciu juwenaliów nadeszła pora na gwiazdy wieczoru. Zobaczmy, jak liczna była publiczność i jak się bawiła. Specjalnie do zabawy jej zachęcać nie trzeba było. Raciborska publiczność, która do udziału w Juwenaliach 2019 zachęcona była hasłem Studenci dla Miasta, Zabawa dla Wszystkich, na każdym z koncertów była wyjątkowo aktywna, ale na dobre rozbujali ją łobuzy, którzy dowiedli, że w Raciborzu disco polo, zwłaszcza w takim humorystycznym wydaniu, ma wielu miłośników. Przeboje zespołu, którego wokalistą jest Bogumił Romanowski, śpiewali wszyscy, zwłaszcza utwór Ona czuje we mnie pieniądz, który był pierwszym singlem grupy. Główną gwiazdą wieczoru była natomiast odkryta przez Donatana Joanna Klepko, znana jako Cleo, wokalistka z czarnym głosem, która pierwszy raz zagrała u nas na Memoriale w 2015 roku, wykonała utwory ze swoich płyt Hiper Chimera o statusie potrójnej platyny oraz Złotej Bastet. Oczywiście najbardziej artystka wciąż kojarzona jest z piosenki My Słowianie, która stała się jednym z największych hitów radiowych i została wyświetlona na kanale YouTube łącznie w różnych wersjach około 100 milionów razy. Reprezentujący nasz kraj na Eurowizji w 2014 roku przebój także w Raciborzu spotkał się z gorącym aplauzem fanów, którzy wspólnie ze swoją idolką śpiewali każde jego słowo.